aywa bala yo nyansagi katan pour golle ke hakarang yo ke golle métier be gi makatan c'est agent d'entretien et o gognant mosini beni ga nyi nya wankin comme parking les grands parking surface o gognant machine nya métier ne kenya quoi voilà mosini beni yana jinjox nya nyi ke wankin na nyile a surando du bate ji mexente ke wutana jilabante njoxi ana surdo du bate yo métier agent d'entretien ngoñang grand surface niña o goñantu machine no xoro ñay quoi wala assalamu alaikum pour ken karake métier ke ya barakallahu fikum kaw elage Cissé machallah angir kharangu be khara yo gilli o kismini ko maha ado fabini ko Allah gadi ki nema Allah ganna ampi ima khala gadi nema na islam jukar fere nema lew o yalla nyanga ngi tok be kiti maha inshallah rabbi Allah ganna tok ke jidi inshallah rabbi angir experience professionnelle be khakita hadi o yalla nyaga na Allah ganna golle ke Allah ganna cabtindan ko Allah ganna jidi aussi inshallah rabbi puisque on parle de la nouvelle génération, alors ancienne génération, machallah, aurait une angue kaw alaj andi en photo ancienne génération qui ribare, en photo nouvelle génération qui ribare. Mais on va dire on trindin fumé d'abord Kenya. Est-ce qu'Allah est on peut ancienne génération kebe anke yalla gadinya anger fon bira kunno est-ce qu'Allah est corona man kha sigrani 15 génération société kenoko donc sigrabe anga tunanti vraiment ado silama ko dome ado silama ko de mewut sigrabe ado culture de mewut parce que haram dem alant tel sans culture donc man kha sigrani ku maka société kenoko man kha sigrani maka kani ku noko man kha comportement ni maka anga tunanti ku comportement ni wani fu sirwani agni vraiment ganin ko maka daru anga fitay est ce qu'Allah ke explique d'abord catégorie 4 la nouvelle génération. aywa merci nawari bala sumuno yo katingari ni nonga ngi jonga nokkebe ayageni métier begi mahadi lenki kota ke en 2015 wada diplôme ni yogini passé pour être chef d'équipe mais malgré makita kha kendo sasa nahang iga diplôme bekninga la nyan chef d'équipe manam yel ganani wo chef ngant non nyan chef d'équipe mais imi nommé nantinanya chef d'équipe mais chef d'équipe diplôme ngi mahadi yo kenni métier ke karanya kendo ke sif khan nahang lenki koda ke wo chef d'équipe ngant non nyan équipe ke dirigen yo kenni métier ke be ngaya yo salam ngirin kata angeri tirindu beni kha trinding ngirin sasa yo wasage kati tirindu beni agel trinding sasa e daru o gani wawunde laitini anyi ken oku wakatni lemnahu wawunde ni legalu nakti ma legalu kargi angana ni ron wawunde allo no suballun kan do somnon kanya annari hayre annari modungulu ke ha angana dangi dorunkume angana ro dorunkume kata lo modungulu noho angana dag ma fo noho ina turunkan kulegalu kargi iyanyi wawunde oku tugunna kun somnon kan suballun kan hayre modungulu atakaninte ni fillo modungulu dorunkume ke karun kun modungulu angana dangi kentani natal lo turunkan bang yo kempalle Dar Salam ri Aslem ri Charoy yo kulegal lusiki ilegeririn kefi wawundia Charoy Aslem Dar Salam yo kenga selebega atu wa kamudungo ko amgobo nke oku generation ko ngismal ngel digam ku beni ko yi kuntu ko kulegal lu beni ngedi ko yo ongana dangi legal lu ku tuyeng sasa oku génération ke wala memugu way metu gilli modum ngul ma hayre ma sumnon kan suballen kan asu metu oku génération ke suru beni angani ni igant metu suballu muku ado sumno lumuku do sonun kan lumu hayr do modum ngul
woku génération go ibeni gantu metu aro hen amma fam yo kenga wo mahadino kenga na dangi meñi ganay noxsu aswa wawundi sarere men cuy meñin gilli mahambanu ma talbo ko hadi ya mosinkani naxto makargo ko wawundi foda burka jango jegna kisi mahamad suran mbu jegna ka ku mosintuguni suñi wawundi talbo ngana bogu antini wawundi sarere muñan parce que talbo mu kuni ngay wawundan ko ñimye yo ku suñi wawun no ko ya talban ka su gana bugantina talbon yerbana ananya ha amukutu ko hawal yo ken génération asu metu gele talbon do développement yo kenga i différence ngi non ko o ganni ko lumu angana fay oku génération ko oku feddal lumu beni ga modungul woro soro beni ga joto in kunyanya na fedde c'est-à-dire oku o beni sare sin bani gena ho ani kun lomnu suwani yan fedde mais har gananya angana sereni gan tikencine no ho am gobo bani fillo wal ga anani ndati 68 romu ang 69 romu nyini wal 67 romu ang nyin fedde bani gena ha rarement an sin bani kero mu nyanyin différence ke bega woro watch na han toujours ntefando fokitu quoi oku génération ke angana dag dina nyim kara wo sarano ko wodi idwotu woditu wacce anke ngana ni nke gana fo deber wacce wandu mpa nkawura wandu fabera geni nyinga gol bureke ganati ya xemban wut katin ni walla ke génération o maranto nyan met wacce xalu mo merede mi ngari saf ken kama o maranto nyan way xirse ngoromantu ken dina nyay d'abord xirse ngetan nan ci no ki banka na xaw sikino nya ken dina no xa dina do tonken khaya bawna charana ado wan sarana isun bania kinga khat khadi iganati debe ngolle nyani ke mahambani kesu igel ko misilu nat debe ngolle ngen wal suronyi khirsunyi kinga khati ina ko khirsendang ana dagdo sunke futro ngati ana daga agana luketa gana inata gangunda nan gangundi agu luketa ni gangunda nan gangundi buri sugenya asukudena angel lemne so daga buri ndeber ken gangunda na ken gangundi tan asukudena nati khatrinke i fokon ganen jaman golle nya gane inata jaman golle ne khumbene keler asuna meñ am pab ganat khumbene jaman golle nya kar dokat keler igana lede kebe ko lede ke antam pourna sutale nonga kenyu wa mahadi dar o lomunu yo o fabni do ton kuisia eywa wacce ngisman digami ke o ko fet safano ko ken yo ni ke folman kita ngel ko ngadang pour que daru génération ki kambango ko malgré que adu wacc na xam yo ku waxati na xadi lemna ko ke o su gatu woytu xirsengutu kebe ga lemna ko xal leminen tu kebe ga xirsaxu ki nga xati xaxo nganari lumnu kuñi me kappa maxamban xoro soro beni geni fo xoro fo yektanto i sangum bagandin i gatun gewun cange wala dimme di xawron yo kuñi deber modungul sang bara xore ke peut-être lumnu ku beni ga wacc lemna ngebent nontu sang bara an min xa alla na nem kisima mpaba saju jagil ni kaniku aro ku ke sang bara ke inonya yo har wacca battengono yo kengat gewum panku ñi ñanno gewum pankugu yo ñan génération fillo masiko lemna miso lemna lamanu fu beni ga peut-être 15 années kun pinna fanqi gana dugut ku beni ga kama kun kanari fanqi khirsu ñan wuro nganaro yo ken khadi khirsuku lemnu kantel sokke muru inarsi brake ina tangam sokkerite anti fanqen kesun lemna ko no xoyam ina tangam sokkerite anti fanqen antel sokkelitia pour ga yimbenkum yo kesuni lemna khibariya tan o ko génération kenye kha wacce gewum pankon taxay wacce gewum panki ki kha anyi modungulu do hayriana kha aro subalun kan somnon kan yo somnon kan kha gewuni siki dono yo wacce ke ndike kita o ko waxata khadi ngege mban soro beni ga yeray njoto wallu soro beni ga kasin yer comme grand kerim sajoni ndukko ni gila attaque dinga de passage ado xirse sugayr nda su ko te kelum sadio toxo
yo oko geñu fangen khadi o ko ni gem ke fin lomunu ben igatini i khoto nyan yo ken passage tan natu ina khay assalamu alaikum. Merci beaucoup Kawalaj. Si c'est Raresi, on dit Fawé qui t'a engrais Fumbebeko. D'ailleurs, tu as bien fait de commencer voilà, au ciment de Finiyogni, où on dit déjà légal et tout. Tout ça, c'est important vraiment d'en savoir, puisque la génération, légal et tout. Vraiment, c'est très bien vraiment de nous rappeler cela. Machallah, on dit Fawé qui non. Voilà, Allah qui un peu, Gani, alors moi je suis tout à fait d'accord avec toi. Gani, merengue lenk aussi merengue rayan mereyuku yant ban quoi. Mais quand même, orantini lenk xalun kam mere xwanyim ngir ko moxobe, c'est exactement ça. Mais daru mere moxoke pour un kendang en kembandang ngakle ndado daru activité no goñal moxobe parce que and gangon xibaron ko par exemple agi ñal moxobe andi wuro par exemple xagini activité no be de berni. Donc pour kudo lemnu kuna kat kap kefinime ina me tout ina me khanu parce que hadama mu khana khaga sangan dome khaga biren dome gana dalta. Donc vraiment khani me khanuna khagumbe geni no aussi kha génération kha khoro ngani fon kube geni khawure. Donc khadia ni fin yogni dangi din dome gana fo de ber kebe fe khan règle ne même pas la peine khaken parani ku wadi metal. Alors est-ce qu'Allah explique un peu man khandi kem pouvoir kini man xani kem pouvoir kin xakun génération danginte ke est-ce que sarano kuy man xa dema kudo xana kat comporter kundunga wala xay mini idée ni ñanta quelque chose comme ça wala xa bon sarano ku yandi fini d'entente yogunu koy xay xa xagir copier sur kun xakato briene anani vraiment xan domé tout le temps an fam wurondo kié xant l'autonomie xayme fini tout parce que fana gan quand tu fais no nanti somonon kanu suballun kanu ma donc soningal legal luku serebe lu la génération igante metu aro hen lengi c'est le contraire. Alors est-ce que Allah explique on peut mande xad kentu sababu est-ce que saranu ko andi rôle jouer xibaare ke no ko maga timena ou bien lemnu ko and conscience qui tananti on a xawre me daga parce que sun debane nya voilà c'est gana ngala explication le man ki noy dono. Yo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo bala nchage do tabatu ko ye saranu ko noko yand xibaare ke su deber o gur sare ke nyano ko nankoro ken noko angana fay o fabini kusu gilli somnon kan ma modou ngulu o fabini kusu isunu baniya bane kacce bane na gilla hayre ma modou ngulu charo hayre ma modou ngulu o fabini kusunu baniya anguno fabini ko par exemple somnon kan yugo suga somnon kan aya agebe isoni kemuko yugo suga suballen kan igebe isoni kemuko o fabni sonin ko ku ha igebe iya bambara muku wali fulle muku an solo kunyi no hoyga ku khanu filli ku muku wawne no hoke idi metu idi mera kacce bana nyanyino o ku sare kenya no hon obligé o khana o fabni tabatu ko abotu wana o igro marking kamang o ga katini birene bire moxilon ken no hon tutu nga expliquer ndang parce que khana jam fi makadiya explication yoguni o fabni kutan kacci bana nyanyi mahaliya idime raga ikitum pilli haru ganani hagantka bawni anga kasu wala modu ngulu noxoke ya hare girka aga dakkenka kantey modu ngulu angatini serem girke ka serem bokke ka aga dakkeka ken kungo sun mare mbanu ko ya wawnu noxoke yo o fabni kutan wodiya tabatu ngutu igede ron killi siren kama gen silama ke yimu dinan karang bawni idron kharan kompon wona lina to idron kani ku han ko ido mara gan kawo maran mo hobe o dunge marande ke kamang no o yimi yideni fe lemne yident lemne makhadu yiden khirse nya makhadu ya ayan yiden koy nang ayan finin koy nang anga kaw kebe deben ado anga makhaw kebe deben o saran ko idro ko danga wano gam dro ko o saran ko dang bawni o sarano ko oga kebe suno hon lenki khair kebe suno hon lenki o sarano ko barkenyan o sarano ko nga kebe nadda fondtani
wo sarano ko yande fofo su simmo deber wodanga wo gari ken noxonga wo xa gadi copie ni itabatu ku boto waranti ñaan xo fabni ko mo mo gadi botke woga ataxanden ken debar do i droxlon taxu irom ku dang wo ku dang ko